Eh, Rai. Tusing, to masih ngeber. Adi ja cara Miska potongané. Sing, sing cara Miska. Kenapa? Cara celuluk gitu. Awas celuluk. Basangné alami adané. Di peteng-peteng ngoyong sing ngenah, mai, mai. Sing ngenah, sing ngenah. Mai, mai, ah. Kadé bangké mau jujuk ditu. Basangné alami, sret. Iya. Eh, nyai lek ati to buléné to ngadekin bon jalernya ini ditu. Oh, kéto kaki kepek-kepekan aki. Tulis aki kati keriting gitu bokné langsung. Yén yo hai cewek, eh, hai cowok. Bener hai cewek gitu. Ben, ben, ben. Heeh. Hai cowok. Hai cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Sing, bapak cangé ngaé batu sikat. Oh. Ini mara jelema bodoh nih. Eh, adané anak ngerayu. Sing mau bapak cangé dagang bakso, nah bapak cangé mau batu sikat. Nah, ngerayu, ngerayu. Eh, ini ba nemen dong potongané cara tukéné mu. Oh, ama ngerayu harus orang oh. Oh, nah. Lah, lah. Oh, pokoknya biarpun orang sing dadi kéné tetep orang oh deh. Oh, oke. Heeh. Hai cowok. Hai cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Yé, busan tepuk di perempatané tabrakan mati. Eh, kalis, kalis. Lawan, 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 lawan. Bapak cangé orang kéné. Yé, setara kalau kamu ini hai cewek, hai cewek. Hai cewek. Hai cowok. Gimana, Win? Bapakmu. Bapakmu. Engkén. Engkén. Aman metakon, bapakmu. Bapakmu. Buat apa? Buat apa? Kayak engkén hitungan bapan cangé. Sing kéto, Ci, belum ada main, ah. Nah, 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 yo, Bang, yo, Bang. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu nelayan ya? Kok tahu? Pantes baumu kayak pindang. Eh, itu sing ngerayu adané nyacanin tuh. Eh. Oh, gitu, gitu. Ah, bisa, bisa. Ngerti ya? Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu buruh ya? Kok tahu? Ini temanmu kakinya nggak embodian. Eh, nak suba dasar batis cangé kéné riang gembira. Maksudnya riang gembira. Oh, sing. Batisé genit tuh. Adi genit. Kes, kes, kes. Nén malu. Beli, ajak telu mai dini di Kayangan Dalem niki. Mangda titiang tatas uning, beli dini jak telu ke Kayangan Dalem, celak pat, celak pat. Nak ngéngkén. Man, jak dua, man. Adi jak dua ngudiang ni celimpang, celimpang. Suba tawang tiang dini celimpang, celimpang, ngudiang dini beli celak entung, celak entung. Wéh! Celak entung, celak entung. Tiang dini celantung, celantung, ulian tiang nepun jero jadua celingak, celinguk. Nah, sauté jani, Rai. Betawang dini tiang celingak, celinguk, ngudiang beli dini jak telu. Sap, sap. Oh. Bah. Bah. Sap. Bah. Sing, mah, sing man bahan céléng ini. Wih. Orang céléng. Lawan, Rai. Eh, rayu. Rayu. Nyén né. Nyén né. Dén malu. Rayu naik. Sing, beli. Engkén do kerauhan do. Engkén, Bén. Nah, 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 nah. Do, do, do kerauhan. Do trauma cang ningalin nak kerauhan gitu. Cik rayu. Rayu, engkén rayu. Gending bisa. Sama gending. Bisa gending dangap-dangap. Mau nang rai. Dapat tahu umahé sepi tuh. Eh. Dodong to adané to, dodong petang umahé sepi lén to. Boleh tuh. Jok sajan kan. Aja, jero, maka kalih kita. Saja bener beli. Nah, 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 nah. Nah, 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 menjawab, menjawab. Menjawab. Eh, cuma kita buka pagar itu poné angon ini yang polon. Terus terang, cang takut nih nggak munyi muani ini. What's up, girl, baby? Oh, weh. Aduh, kocak. Jalan. Jero. Tiang sing jodolan Raka Riano Patik Madri. Jero nyén ajak dua dini. Jero nyén ajak dua. Oh, beli Rika Patik Madri. Saja. Saja. Titiang wantah widyadari kémanten bantang né pangidih tiang. Bé, omongan orang, orang nagih ide. Apa takut orang kan, Mas? Orang. Bé, nyén takut beli duka nyén ajak tiang. Orang, orang, orang. Titiang wantah nunas sambuk kupak telu. Ayo, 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 ayo. Ayo, sambuk. Bang. Kating tanah ke, Bang. Ah, Adik itu kan alus. Tuh alus. Sing kuangan. Oké, maksud. Men cambuk. Nyan tangkut nyan beli duka ya dia. Ada, oren, oren, oren. Nasi ngomong. Ya, orangnya apa kena cambuk ada pada kayak maprada misi mas orangnya. Wih, maprada misi mas. Oh, kayak apa? Saja. Helikopter. Nén aké malu alon-alon beli. Gimana nak buat sesuatu? Titiang wantah nunas sambuk kupak telu. Sambuk kupak telu aja. Punggelan Prabu Erlangga lakar anggon pecek-cekan di tatkala mesakapan kéngkén. Kéngkén nih. Kenapa? Sok saja teko. Kéngkén. Siapa jadi yang terang wala kan? Nyén sujatiné, Nyai? Patih mati, cai. Ulap jani cai nolih kajegegan wakéné jani cai kéto. Ulian bungut cainé berek, ngorang rata menggali panak pengeliakan. Nih, badan jani rarung anték-anték né walu naté dah, kayak gitu, cai. Wah, sisi ya. Rarung nih. Karung, cai. Rarung. Oh, rarung. Murid liak saja, Nyai. Yé, pocol awaké majang pengeliakan. Yén mula saja si sakti, édén penglekas aja bisa diapa, Ji, so? Jadi apa bisa? Sing bakal mekiring awaké wates ngarep anakku, Nyai. Tontonné jantos, mang sing sajan kanti bangka pecah dah awaké orang irarung. Hah? Gagang cedok akan. Jadi apa bisa? Besuang. Besuang. Jantos, tonton apa penadéné irarung. Hah? Mesti sajan kanti bangka pecah, Nyai. Nila rarung rana sika. Macar mantra sakti. Saksana! Waduh, dia nak kau tu. Jadi apa? Apa yang pesu dok lawan? Dia saja. Yén mula saja Nyai Sakti. Saja. Nih, tanang keris pusaka patih madri wibraya pancet jiwa pramanan. Lawan lu, lawan lu. Aduh. Dia saja, dia saja. Lawan, lawan. Sing tadi takut. Aduh. Jangan malu-malu. Ya, sing tadi, ya, sing ada apa? Lawan. Apa tadi nih, yo lawan? Jangan maju malu. Ah, maju. Tuh takut. Maju. Jangan suwe. Maju lagi. Takut, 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 takut. Tolek, tolek. Lawan dah. Oh, Déwa Ratu, apa depan ini? Lawan. Aduh. Adi, adi, adi mau kilit kabel gitu, bungut celuluknya. Malah kan setrum celuluk cainya tuh. Umi. Mari. Permisi, permisi tuh, permisi. Ya, permisi ya. Permisi ya. Dulu ya. Kita benerin ya. Kita benerin ya. Ya. Sudah ya. Baik-baik ya, baik-baik ya. Jadi apa ya? Nyén ngijin bungut ngong kabel. Iya, di dia ngijin kabel, kan takut. Mari. Tonton, tonton, sira. Ira dong matemahan buta celuluk. Oh, cari Madri. Toleh né pun adi. Ya, teko budaya mancot, Ci. Nggih, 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 nggih. Ya, kanti samangkana wajar. Sakali. Asing, asing. Cia! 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 Aduh. Kéngkén tuh. Sing kéngkén, sing kéngkén. Mami sakti ya, sing kéngkén. Tuh. Menawa apa ngrasane to? Sing kéngkén, kéngkén tuh. Yo, Ci. Ijah. Bepok, yén cepok pemanasan to. Hah? Yén pedo sing kena marah yo. Oke. Right. Right. Tuh, coba, coba. Atas, mari. Cing. Aduh, Déwa Ratu. Cia. Aduh. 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 Tolong. Aduh. Nah, pren, pren. Eh, tolong, tolong. Aduh. Ceknya. Hello. Tidak bisa sing kéto, Rai. Pocol melajah pengeleakan. Yén monto deh sakten né. Ida sesuunan. Sing ada nyaman pada yén sampai kalah kén I Patih Madri. To saja. Apa orang bani? Saja bener. Jani tangkil kén Hyang Betari. Édéngang punggulané Patih Madri. Bekecotol cang busan matané bekecelek. Sing itu. Ah, saja bener. Aratu, Aratu Hyang Betari sesuunan titiang. Medal-medal Aratu, niki titiang pedek tangkil di ajeng paduka Hyang Ida Betara sesuunan titiang. Kantun makolem. Sing ja makolem. Baru bangun, abah-abah. Pesuandus, Rai. Melang. Sing ja betawang uling tuni. Kadénang legu kéné gedé-gedén leguné soalné. Booking. Di tangun-tangun désa. Inggih titiang Ratu. Ratu, Ratu Hyang Betari. Patih Madri sampun padem mang tiang, sampun tiang celek busan peningalané. Ditebas dan sudah saya haturkan di jagat Wirang. Gitu. Kecil tuh kayaknya saya Rai. Mati ya Patih Madri. Mati. Bos seken nyentuh. Yé, seken. Kéwala kéné paliwara. Napi nika, Ratu? Yén mati ya Madri sing ada pangwales uling Kediri Raja, sing Kediri adané gumi. Mangkin sapunapi antuk? Jalan-jalan jani. Enak kita tragia. Prasama antek akena sisianku prasama. Oh, mangkin tatat sisian Yogya. Ratu. Onyang ya urin mai pangrehang kawisésané. Amungkin ya bisa. Kalajak mimi ngrugeng Kediri Raja. Ah, jantos pangwok itu di Kediri Raja. Yogya. Jantos dumun niki Hyang Betari, mangda titiang sané nangkilin adin titiang. Yogya. Nah lo, adin-adin mbok jak makejang lo. Mai tangkil-tangkil déwék ngéné kén Hyang Betari lo. Gebrasang, gebrasang, iba lo. Nah, pang kéto, pang kéto belo. Énggalang, énggalang lo. Tangkil lang. Nah. Ketang bejani lo, gampang-gampang mboknya ini. Inggih Ratu, niki sisian-sisian Palungguh Cokor I Ratu sampun riki nampek ring linggih Cokor I Ratu. Kéto masih Nyai Lut. Matur, matur ring linggih Ida Lut. Ah, Nyai matur kencang. Jak ngaturin linggih Ida Hyang Betari. Linggih Ibu, kéto nak nyi masaut.